Pancit Canton flavored fries. Yan. So, mix natin. Ano yan eh, Pancit Canton yan eh. Meron tayong seasoning dyan. Sweet and spicy, yung malapot yung toyo nito eh. Tapos siguro, since oily naman na yung fries, konting-konti lang. Nitong chili oil. Amoy natin, amoy. May Canton. Ito na, Canton fries. Parang tatakam ako Bango, no? Bango eh. Bango. Tignan natin kung masarap talaga. Cheers. Ang sarap nito, ya. Ang sarap, ya. Ang sarap mo, Pia. Mali. Mali ba? Mali. Ang sarap. So, ulitin to. So, Pancit Canton fries. Dalawa pa, ya. Ako, dalawa din. Dalawa. Ngayon, 4 na yan, ha. Baka naman, laki.